Hola. La verdad es que había estado ya un par de veces en una de esas cenas con amigos, pero tampoco le di mayor importancia y una vez me dijo un amigo que los jueves había un rock karaoke y que la gente cantaba temas de heavy metal y bueno, me dijo concretamente que los destrozaba. Y entonces yo vine a ver ese evento donde se destrozaban temas y para colmo me equivoqué de día y vine otro y estaba yo solo, o sea que me salió un poco mal. Yo me llamo Antonio, llevo un montón de años en Bilbao, aunque nací en Sevilla, y bueno, pues soy el que hace ruido con la moto cuando viene aquí a esta calle y el que viene a beber cervezas. Pues una cosa que me pasa mucho últimamente aquí, no sé si me está troleando el camarero, pero siempre se empeña en que he bebido menos de lo que he bebido. Sí, y es algo que tampoco me hace mucha gracia, que me digan que he bebido menos. Entonces ya no sé si me lo dice de verdad, si me lo dice de broma, si me está probando, si siempre él se empeña en que siempre me he tomado alguna menos. Sí, pero en este local y en todos seguramente tiendo a meterme muy al fondo, siempre. No sé si es que pienso que me van a quitar algo o así, si soy más de la puerta, pero siempre estoy al fondo del todo en todos los bares. Yo diría temas relacionados con la arquitectura. Y si tuviera que elegir una, elegiría la de mi ciudad de nacimiento, la Giralda. Más que nada porque estoy muy acostumbrado a verla desde pequeño y aún así sigo viéndola y me sigue impresionando. Jo, pues bandas te podría decir 1000, pero ya que hay que elegir tres, casi que me voy a centrar en que hayan significado algo para mí en determinado momento. Iron Maiden, Metallica y por decir alguna que no diga nadie y salir de lo de siempre, diría Jingo de Lunch, que es una banda alemana que muy gastechera que me gusta mucho. Voy a seguir con la tradición de decir una de cada una de las bandas que he dicho y también por lo que han significado para mí. De Iron Maiden escogería The Trooper, de Metallica Seek and Destroy y de Jingo de Lunch, bueno, en realidad todo el disco me gusta mucho, pero elegiría la que le da el nombre al disco, que es Ace to Green. Pues cerveza, no bebo nada, bueno, aparte de agua, no bebo nada que no sea cerveza, independientemente de marcas, de tamaños, de formatos en los que venga, bebo cerveza, excepto cuando trabajo, que no puedo beber, y prácticamente me bebo la misma cantidad, pero de café. También por lo que ha significado para mí, me pasé con muchas ganas toda la saga del Resident Evil. Quizás el que menos definición tiene y el más pobre puede decirse que es el primero, pero también es el que me lo pasé mejor, claro. Pues trabajo, soy maquinista de Renfe y hace mucho que trabajo allí, tanto que casi he nacido allí, porque no he estado nunca ni en paro, ni he tenido otros trabajos, trabajo allí prácticamente desde muy joven. Pondría algo, no sé, si tuviera que poner algo en un epitafio, pondría algo relacionado como la vida en los bares, ¿no? Pues, por ejemplo, no se fue voluntariamente, le echaron, ¿no? O alguna cosa así. Puede parecer un insulto, pero a mí es una palabra que me gusta mucho para definir sitios en los que estoy a gusto, y yo si tuviera que explicarle a alguien que cómo es, yo diría, pues es un tugurio guapo. Son dos palabras, pero bueno. Siempre estoy al fondo del todo en todos los bares. Será que eres muy de bar igual. No. Tampoco
tampoco demos imágenes. Vale, no. Como dices, pues entonces no será eso. Como dice Xavi, esto luego se edita, ¿no? Sí, todo se recorta todo. Eso se recorta todo. Todo. Tú todo lo que dé imagen de alcoholismo lo recortas. Todo, recortar. Muy bien. Bueno, tú has dicho en una de las preguntas, has contestado que no te hacía gracia que te dijesen que bebías poco o algo así. Hombre, por dejarme por mentiroso, ¿no? Ah, ya, vale. Aunque lo que hemos hablado de... Esto se edita, ¿no? Es un buen epitafio también, ¿eh? Es muy bueno. Esto se edita. Me gusta ese epitafio, sí. Son 2 palabras, pero bueno. Venga. Ahí Chasne dijo 2 y no le dijiste nada. Bueno, eso de que no le dijimos nada, le vacilamos, bueno. Pues yo 2 también, no voy a ser menos. Está bien, Tugurio guapo. Palabra compuesta, tugurio guapo, tugurio guión guapo. Eso es. Está muy bien. Perfecto. Pues muchas gracias, lo que pasa es que, claro, A ti por venir. Habrá, sí, y a ti por estar, pero ¿habrá algo de tomas falsas aquí para sacar? Tendrá que sacarse una teta o algo. Sales de la caja. Sí. Ah, lo de la caja, hacemos lo de la caja. A ver si está la caja. Tenía toda la pinta de ser de la tienda, no sé. No, pero a la vecina le pides la caja y te la deja. Viene con la caja, es en serio. Vale. Se te ha metido lo de la caja. Te he metido la caja. Para que no le puedes contar nada. Hola. Resulta que Antonio Dile. creía que iba a salir yo de esta caja cuando ha llegado aquí al bar. Y ha llegado antes que yo y creía que yo iba a salir de esta caja y le iba a sorprender de alguna manera. Y he mirado para todos sitios a ver dónde estaba Idoia grabando, cómo salía él de la caja. Y lo terrible de todo es que si se me hubiese ocurrido lo hubiese hecho. Eso es lo peor. Qué gente hay por ahí, ¿eh? Qué gente... Gentuza. Ya, tío. Buah. Bueno.